Karbi Anglong pen West Karbi Anglong District along quality education kapaman ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kabor-i pon ajok penang 2023 aningkan abangke HSSLC pen HS asatlang angthek abangke aningkanvang pen chelardun chetsi thek pon longlo. Bonta ke-ongdung primary school along kacharli klimsomar atum nonpu anta kangni anghoi kave school ta dopiklang. Lasonsi Phuloni pen Langhin constituency kachetok Sarthe Kro arong arat mate aklimsomar atum aphan lo thek nangji pura sorkar pen Sarthe Kro Primary School pipajir ponlo. Bonta bangso a-school along kethek damlong pen isi ning duk meme ning oi meme asonsi nangmandet. Athe bangso Sarthe Kro LP School along kacharli class KG pen 5 an aklimsomar atum aphan kangni anghoi nonpu anta avelang. Bangso school along kacharli a-osomar le kedopik lapu ta kali. Bang 45 ansi do. Bonta lapu-an ver a-osomar atum aphan ta sorkar atum kangni anghoi pachetang pon un-edetlo ma. Pini nelitum pherangke atum nangkehumri ke lahelo Phuloni lapen Langhin labangso kachekoi not angbong si dolo, lake Sarthe Kro rong. Labangso Sarthe Kro rong AC sorkar pen labangso area mate labangso adang aphan kacharli asomar atum aphan isi kepacharliji aphan Sarthe Kro Primary English School pu ladak nangpitanglo. Labangso 1986 aningkan pen labangso school nangpitanglo. Bonta pini itum nangthek pon longlo labangso school nonpu anta kachingthurdun theklonglelang. Ilitum pudam meme kacharli ahut jongsi itum ho bihek angko pen jongsi itum aphan ingthur ponpe, elana dun pameme pulote itum kacharli itum akasiksak dokokji. Mo kethe keding apor an ke itum akethek dam akere dam itum avedetji. Lapen pangbar dam me isi amir arongso ahut jongsi ilitum lana dun pameme pulote kethe-o apor ke labangso arong kekdang athek mate ingki chodet athek. Bangso ahut thanbang pen nangkepachini pon ateng ke nelitum along penang an akasiksak do, athema ladak lang ave, kitun kedang ahem ave. Lasi lang kave ajok nelitum room pen lang chevansi kitun kedang asai klem pon titilo. এইটো, ল'ৰা ছোৱালী, ল'ৰা ছোৱালী। ল'ৰা ছোৱালীৰ ব্যৱস্থাটো আছিলে, মই নাই বুলি নকওঁ। আৰু আমাৰ যিহেতু বেঞ্চবিলাক লোহাৰ লগত বনায় আৰু এটা পাতল লোহাৰ দি বনাই আছে। এইবোৰ লোহা আপোনালোকে দেখিছে, ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে বেঞ্চত যেতিয়া খেলি দিয়ে, ভাঙি যায়। ভাঙি যোৱাৰ ফলত আমাৰ বেঞ্চ, ডেস্ক বেঞ্চৰ পৰিমাণটো তেনেকেহে কমি গৈছে। যিখিনি আছিলে, মই অহাৰ পৰা পাঁচযোৰমান আছিলে, তাৰে ভিতৰত এতিয়া তিনিযোৰমান আছেগৈ নেকি। যেতিয়াৰ পৰা স্কুলত মই জইন কৰিছোঁ, তেতিয়াৰ পৰা পাঁচযোৰমান আছিলে, তাৰপিছত তিনিযোৰমান এতিয়া আছেগৈ ভাঙি যায়। বাকী যিখিনি ভাঙিছে, সেইখিনি ৰিপেয়াৰিঙৰ কাৰণেও আমি মিস্ত্ৰী যোগাৰ কৰিছোঁ, গাঁৱৰ মিস্ত্ৰী বিচাৰিছোঁ, সুধিব পাৰে আপোনালোকে। ৰাজেন টকবী বুলি এজন মিস্ত্ৰী আছে, তেওঁ Lo kacharli angkur kachesak cheng adim lake LP school henlo. Bonta laso ateng pen langdam pulo tangte mesen kacharli avarsai kelongji aphan ke katora thedung khangjang. Nelitum school ahem aphan penang an kelang pon nangji dolang. Athe ladak ahoi arpong kave pen damlok kacharli angdeng setame ave puta than pachini pon. এটা কিটচেনৰ দৰকাৰ, যিটো আমাৰ বহুত অসুবিধা হৈছে। আৰু যিহেতু আৰু পানীৰ সুবিধাটো নাই, এই পানীৰ সুবিধাটো বহুত দৰকাৰ। আৰু কিটচেনটো বিশেষ দৰকাৰ। কিটচেনটো বৰ্তমান আপোনাৰ যিহেতু পানীৰ সুবিধা নাই কাৰণে আমি টয়লেট ইউজ কৰিব পৰা নাই। টয়লেটো আমাৰ আনইউজ হৈ পৰি আছে, যিহেতু তাত পানীও নাই। আৰু কিটচেনটো নাই কাৰণে আমাৰ বাৰাণ্ডাত কেতিয়াবা বনাবলগীয়া হয়, যিটো আনহাইজেনিক হয়। আৰু সেইকাৰণে আৰু পানী বহুত দূৰৰ পৰা আনিবলগীয়া হয়, কুক বাইদেউসকলৰ বহুতো কষ্ট হয়, খোৱা পানীৰ বিশেষ প্ৰব্লেম। এইকেইটা চলিউশ্যন। আৰু ডেস্ক বেঞ্চটো অলৰেডি দিয়া হৈছে। বাজেট আমাৰ অফিচৰ পৰা কল কৰি পেলাই আমাৰ পৰা লিষ্ট লৈ গৈছে। আৰু সেইখিনি তেওঁলোকে নিশ্চয় দিব। Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.